kita pilih 1, 2, 3, 4 batang dari pohon lengkuas, tanaman lengkuas ya. Pastikan yang panjang ya teman-teman ya. Lalu kita iris ujungnya. Oke, setelah sudah teriris, kita bersihkan ujungnya ini. Kita bersihkan daun ujungnya. Nah, bagian yang bersih ini kita ikat pakai tali rapiah teman-teman. Prosesnya nggak ribet, dan ini obat alami yang sudah turun-temurun di keluarga Mas Ardi ya. Anak Mas Ardi juga kalau batuk saya obati secara alami seperti ini. Lanjut kita siapkan plastik es ya, kita masukkan di sini, terus kita ikat lagi pakai tali rapiah. Ikat yang kenceng ya Bu ya, ikat yang kenceng biar air deresan dari pohon lengkuas ini enggak jatuh ke tanah. Bapak Ibu bisa condongkan ya, agak ditekuk ke bawah ya, jangan sampai patah bagian pangkalnya ya. Kalau patah salah satu atau semua patah itu enggak bakalan keluar airnya. Nah, cukup seperti ini ya Bu ya. Lalu kita bantu pakai tali juga, tali rapiah. Misalkan nggak ada pohon ataupun apa yang di sekitarnya, bisa dikasih batu, ikat di sini, langsung tarik ke sini. Tapi berhubung ini ada pohon, Mas Ardi iketin di sini ya. Mas Ardi ikat supaya airnya besok pagi itu keluar. Untuk rasanya itu seger teman-teman ya, nggak ada rasa lengkuas atau bau lengkuas, pokoknya seger, melebihi kesegaran air mineral yang kita minum sehari-hari. Tapi ini buat obat alami ya. Seperti ini prosesnya. Terima kasih, salam sehat, salam keberlimpahan buat kita semua.